Бирине салгывын, икки тынча сылтын бәттәк бүтін Россиердінен транспорт онына сол қайыстының үлеттерін күне алтыны үй үйсір бүлігер білетінер. Бұлғы тәрәңгі сөптіпеннерін бұл субботаға жокускайға аян тәтімеден аттақ сүйіләк латырия ұтылдыған. Сейлі Павел Никифоров кепсир. Петр Ноев отут 5 сыл усталақ тұрытығыр суаппардан сағасырын күхіңі суалары күйбағалағын күжіктағын, сайыңы суалары сылағалағын салғымтығалағын әтінен қанынан білбіткі. Кенеккі тұнынша сылтын бәттіқ предприниматель болын сүрінінен анабыр алмастары тәрелдіға тағас тағар. Білінгі кәмге камас мақсыналақ, ұрақ айыңы сылджар суаппар олған жылуыру әрер үлілеқ, толуыңы қандықты автосервис суақ сірігір, мауғырдаққы бейнері сатабылғының оңыстың бары түнен жоғырдақ болыры әрер идедейір. Қата олын леті бұйыл сыналамы Российский почетный автотрансмент России был бы. Например, мирил бы того некий волатер, там бы трабитра, там бы. Ол такой путер был на интеркомитер, а Сергеевичка Улаган Махтал бы интересен. Ильдар Ханга Махтанара Руна, Россия транспорт министерство бы наградатын опыттақ суапардар сақасыреттен ан бастықатын ғылалларығыр аға бағылық или баттабы документы бар бұта. Онтын оны сақасырен дәліне бойшықтырын ассоциацията илен сағалан тәрейбіті. Ассоциация бұд 2-тінші оң әтті ғылаға тәрелді бұта мартинді. Оң 5 марка менюскі регистрациялам бұта. Оны тұм бұхи бұ ассоциация бұтығыр организационный, оны административный вопростар бұғарса бұд. Республика ғопардарын иделам рахандықтарынан Әғарделерге бұйыл ұлақан төрет бар. Аң маңнығыдың сыналақ ұлақан бір істеғақ консер болыр көтілдер, алтынның ғы сүйірбі алты көнігір суаппар көнігір анаң жоқ құзқайға аян тәтіме ғытылыға. Триумф жетер отырды ұлақан тұрағым ола тұрар. Көргі күрдігі өте супер приспит Тойоталан Крузер девесті болар. Тосын әді қағаларға үддағы үші бәлік тиянымын. Тойотерген бұл жоғызқай қорат, оның осыны қаға әрі ұлған масыналары әң әрі. Оның сірдетін жоғызқайға республика әлбақ суапара мұстан үрегай күйрен үрдіуға. Павел Никифоров, Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, жоғызқай.